Lâ in bici al è un passetimp che al dà tante sodisfazion. Par fâlu nol è dit che si scugne jessi zovins, parcè che ancje i vecjuts come me e Marie a podin frontâlu. Baste vê coragjo e buine volontât, ma bisugne vê ancje buini gjambis. Une volte, cuant che la biciclete al jere un divertiment, o lavin simpri a cori in compagnie, ma cumò cul aument de etât, la bici e je deventade une necessitât prescrite ancje dal miedi. Guai fâ vite sedentarie, bisugne fâ moviment. Di fat, jo e Marie, cuant che o sintìn la necessitât di disgrisignî li gjambis, o cjapìn sù la biciclete e o lin a fâ moviment. A voltis o zirìn chi ator, Palme, Sarvignan, Cjasteons, Palaçol, Muçane, Maran. Ma o sin ancje lâts a Lignan, Bibion, Udin, Gurize. Une volte o sin lâts in bici ancje a San Stin dal Livence, parcè che nus vevin dit che là si mangjave ben il pes. Grau po al è un itinerari propi biel, specialmentri di cuant che a àn fat la piste ciclabil su la vecje ferade Sarvignan-Bielvedê. Chest passetimp lu fasìn avonde dispès. Al è par chel che cumò o ai pensât di contâ la ultime pedalade che o vin fat. San Zorç Grau, lâ e tornâ. Di San Zorç par lâ a Grau si scugne passâ pal puint su l'Ausse di Sarvignan. Il percors che nus permet di lâ a Grau fasint mancul strade al è chel fat pe strade regjonâl 14, partint su la piste ciclabil di Cjarisà. Dopo Cjarisà, il toc di strade cence piste pes bicicletis al è tant pericolôs, ma par fortune al è curt e la strade vecje dal Tor nus evite i pericui dal trafic fin ai Trê Puints, localitât che fin tal 1918 e faseve di cunfin cu la Austrie. L'ôr de strade e la piste a son larcs sul puint che al tresse la ferade Triest-Vignesie, e la gnove circonvalazion nus permet di evitâ Sarvignan e di rivâ tun lamp cuasi a tierç di Aquilee. Il percors su la ciclabil par Grau al è biel e comut, e i traviersaments de strade Aquilee-Grau a son regolâts dai semafars. Lunc il percors il panorame al è simpri e dal dut gjoldibil, par vie che in bici si à dut il timp par cjalâ ogni piçulece. In machine di sigûr ve no si rive a gustâ la biele verde planure furlane. Ve chi alore il puartut di Tierç di Aquilee. Il puint sul flum. La piste che e cor su la rive. Ve chi Aquilee cu lis sîs antichitâts. La basiliche. I preziôs rescj de antighe muraie de citât romane, vâl a dî l'Arc di San Filiç. Vecjis cjasis contadinis. altris ben restauradis. Altris ancjemò che a son deventadis antichitât. Il paîs di Bielvedê e la sô viere stazion feroviarie in ruvine. Cheste stazion e jere la ultime fermade dal treno Cervignan-Bielvedê. Culì, int e marcjanziis diretis par Grau a vignivin traspuartadis su barcjis, cuant che il puint par Grau ancjemò nol esisteve. Il puint di Grau nol è che un alzar, une roste, fate tal 1937, tra lis dôs vueris, cun parsore costruide la strade. Ve che si viôt Grau di lontan e la sô marine, dulà che si pò amirâ la vastitât di aghe e di isulis. La basiliche de Madone di Barbane, ancje se lontan, si le cjale simpri volentêr. Rivâts sul puint zirevul di Grau, il contachilometros de bici al segne juste 30 chilometros. Al vûl dî che o sin cuasi rivâts. La nestre mete e je la dighe su la spassizade, di dulà che si pò viodi, insiemit a la splaze, il mâr e la Istrie di là dal mâr. Ghiringhel gjavât vie de borse e subit divorât. Dopo gustât, cafè e gelato a son di oblic. Par tornâ a San Zorç al è timp e o lin in zîr pe citadine cence nissune premure. Lis bielecis archeologjichis di Grau lis contarai cuntun altri moment. Tal tornâ o pedalìn veloç, no si sa mai che no vegni la ploie. Une tape svelte a Aquilee cun bibite e pastute. Po, dongje cjase, ai Trê Puints, nus incuriosìs un cigno che al sta covant su la rive dal canâl a dispiet dal rumôr dal grant trafic che al passe li dongje. Rivâts a cjase, o vin fat plui di 80 chilometros. E cumò che o stoi fevelant, o ai di dismenteâ l'efiet dai pedâi su lis gjambis e l'efiet de siele sul font de schene, che mi dulin. Nuie pôre, doman al tornarà dut come prime. Mandi.